HP Android. Mauq layar sentuh. Demen bedoe HP oneq, demen saq joket dasan baru. Bedait dengan beda jarak. Pade daya entan layar sentuh. Mbet lai ayah tulik kene. Eh, rase lai kuninen. Sila gopok lai kene ke wah empat, empat gopok lai kunen. Telu selung nano. HP ne. Loh. Bau, ndelok kareman ni, waktu itu kareman, leq mudi. Oh, minta udah julu ni. Pire nomor gembong, nah? Satu. Tapi apa beli lo beli? Halo, the number you dial is not in use in letter. Eh, nenek tadi noleh dasan baru tam nakama base Batai no kote. Base jadi lama. 087722. Gobok dua ni. Belum. Halo, Bung. Tekan bintang untuk meninggalkan pesan atau matikan HP Anda. Coba nongaq jeng tu menah di narang gemes ketele bintang ngokat doang rintis baru godek. 0811111. Endeng ayanget, endeng ayanget dari teduh kupi. Plit. Halo, Bung. Aiq anget jangke tekelaq. Apa gawe memang aneh? Oh, ni. 0852279 7. Plit. Bung! Sisa pulsa Anda di bawah umur. Jangke waktu dewasa, segera nah bawah umur doang. Pajuan dan kooperator bareng sumpah senak bareng. 5, 5, 5, 5. Plung. Buk. Mata biraq Jamilah tinjang. Kau beleq, alunglah batu. Badani, entan kukira. Iye, waru rase mene. Dateng-dateng, jauq nekar. Eh, wah, kelalu. Boyaq dengan saq tevaksin, ndeq mauq tevaksin enu. Wah, melalu vaksin kamu seni. Oh, besi luar, Pak, besi vaksin. Tuaq rundah, ndeq napi mati, tuaq rundah. Vaksin, Dewi. Mane kan cerite nu ngiwaq ni. Ndeq tao. Akang puji papuq. Aneh. Beraduan main. Eh, eh. Nih, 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 nih. Aru ngomong sendo aru semet nyeririt tuaq rundah. Asli Indonesia. Ntar ape gunene idup di gubuk ini? Hai. Papuq sareng. Ndeq kebeng mene. Ndeq, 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 wah. Aneh, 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 kebeng. Ndeq bang. Eh. Apa ya TV? Hah? Apa ya TV? Wah. Leng, leng, leng. Wah, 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 wah. Wah. Sampai yang tengah dia gagal. Leng, leng, leng. Tamu, tamu, tamu. Luang, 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 luang. Apa ada yang kamu ni kalah-kalah deki kamu? Saya minum. Coba, ye kene anggu-anggu, nganggu. Ye kene muter, muter. Ye kene geleng, berembe dah begeleng. Ah. Anggu, anggu, anggu. Muter, muter, muter. Lengge, lengge, lengge. Lengge, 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 lengge. Wow, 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 wow. Tukang syuting nyen wali memadeng, Bung. Tenang, no. Due mate dengan. Ini meket sekitar ni. Bok. Gerah. Oh. Bok. Eh. Gerah. Oh. Deh, ape gawe tempoh? Anu yang lalu bagi yang PKH. PKH? Oh. Oh, PKH. Tenang, mau. Nani? Eh, aku jadi raja, melet. Ah, ini saya bayar tiang jiran. Apa? Anak patung ini yang tanah jiran, dia nari dengan lengkok memang. Oh, nani kamu sunat. Kamu jaga di luar. Saya masuk. Paman Idas. Eh. Ada apa, Paman? Anak pasung, dia pakai kamu. Siapa lagi? Apakah adikmu sudah ada, Paman? Ini masih di dalam. Oh, dia tahu. Saya, Raden. Marinya selalu hidup bareng. Paman. Nyesel, nyesel. Cepat kamu menghadap kepadaku, Paman. Nggih. Eh, aduh. Oke. Ada apa, Paman? Anak pasung di pakai kamu. Eta. Kamu baik. Pelok-pelok itu. Kenapa? Darah. Emangnya kamu mau menjadi seperti aku, Paman? Melek. Coba naik. Silakan. Coba taruh. Nah, mati nih nanti. Paman. Sini kamu juga, Paman. Sini, sini, sini. Sana, Paman, sana, sana. Pas, baru rajin ke Kamu ini mau menonton apa, Paman? Oh, Paman. Kamu berdiri di sana, Paman. Paman satu sini, berdiri sini satu. Kembing aku jokat ke. Dia milik kau, Pak. Ikuti apa perintah adikmu, Paman. Ah, minta salah jari. Sini, Paman. Sini coba. Selaput apa tangan ni? Kembing. Raja jangan berarti mana ya, Raden. Suruh kiri Raden. Jangan mentang-mentang kamu. Eh, ini Raden nempok. Ah! Bagaimana? Agak sida mau ketua. Saya ketua, Paman. Paman. Saya jadi raja. Kenapa, Paman, Paman? Langgi dia. Raden. Ah, bagus. Raden. Begitu ya. Raden udah daku. Dia boleh. Ikuti. Patung di keman baik itu ongkak. Ikuti apa perintah dia, Paman. Paman, selama kamu masih di bawah kerajaan saya, Paman, apa kekuranganmu, Paman? Coba sebutkan. Jangan ketawa kau. Kayak gini, gua sengaja. Raja kan sengaja sumpah. Masuk, ya. Kamu jangan ketawa, kone. Lu juga ketua, dah. Ketawa. Aja gone, dia gone. Apa dulu tapak nuru? Sudah, Paman. Yo, Paman. Pejabat Paman. Raden Uni. Jadi, kamu mau seperti aku, langsung apa sementara, Paman? Mendak, Paman. Oh. Ini kan, ini melangi, kan. Nah, ini yang misalnya ulun Jawa. Melangi, melangi, diganggu. Oh. Paman. Apa tuh, Raden? Kamu, apa kekuranganmu selama kamu mengabdi di saya, Paman? Kalau masalah kekurangan. Ya, sebentar dulu. Masalah tembakau nanti dulu. Ya. Pasung kita bayar tembakau untuk nggak godek. Raden. Ada apa? Apa gunanya Raden memanggil aku ke sini, Raden? Oh, masalah itu nanti saya jawab. Kamu istirahat ke sana. Sini, kamu menghadap. Sini. Bagus, Raden. Sini. Eh, Raden, sinempuk. Anu, coba, Raden. Ya, iya, sita kan PKK. Kok ngendek tahu dari raja? Dia kena ngelawan. Bongak. Benar itu, Mas. Lah, sing raja basongnya. Mari, saya main pukul. Apa tak? Mungkin anda jawab, nih, tempuk. Kamu salah, baru tempuk dengan saya. Maka, lagu segera dari dia baik PKH. Apa? Panjang yang menghadap. Aku jadi raja mu. Nde, nde kuah, nde. Apa tuh, Raden? Ah, ada apa lagi? Engat kula salam dah pengen. Ada apa? Kelamaan ini. Ada. Kan aku jawab kamu secara bagus, Paman. Kamu nih kena raja. Aku. Ayo, Paman itu. Penyeraka bembok ke. Kamu juga mau apa? Hah? Dia ganggu. Aneh. Raja semenjak. Aneh, aneh. Roda ini. Sana kamu. Mau ambil jambe lagu. Sana. Apa? Apa? Hah? Kamu mau apa? Paman. Ah, ani paman aku ni. Sudah. Dia kena kabar aja dari berani. Iya, Raden. Ah, bagus. Ada apa? Apa gunanya Raden mengundang aku ke sini? Maksud saya mengundang kamu ke sini supaya kamu buang itu yang dipegang. Lanjut dia, Raja. Ampun, Raden. Lanjut dia. Daraq patih bani oleh raja. Bembe taoq ndeq tanggung, mundar aturan. Ini kan sementara aku kasih kamu tadi. Untuk itu sementara saya yang berkuasa. Nah, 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 ada, ada, ada. Hanya kayak gini, maksudnya pilih mana, sesuatu. Apakah sudah puas kamu menjadi raja, Paman? Apakah kamu sudah puas? Hah? Apakah kamu sudah puas jadi raja sementara, Paman? Wah, karingan dia, karingan. Nu mending. Lah kembe. Dia aja bodoh. Au, ini kena. Kamu juga kepingin. Au, ini bodoh. Eh, ini kau bain bengir yang kemarin tukang nyerake. Ini mah jadi jatuh-jatuh, ini jadi parekan, baik, mana-mana nih, kayak mau itu jadi. Cerah hidupnya saudara burung. Siapa yang suruh kamu mengambil itu? Anu, iya, petok, Bang, nih. Siapa? Nyere, nyere, anak, anak menu yang nanti, anak. Aku belum kasih kamu itu, kan? Ya, mana ngene sama nulun. Itu saya punya, Paman. Menu prekengan, enggak. Dong, ini sari-sari, ini. Lah, kudu, ada wala, Raden, kudu, nih. La ilaha illallah. Ini banding doang ada basung. Di balik kan kudu dengan. Gila, nu, betul kan? Benar. Lagi hati nyibak ya, kau. Paman. Magang sekawulan jaga si anak basuh kembung nih, Dai. Loh. Semelir aja. Taruh itu, Paman. Bisa itu taruh, Paman. No, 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 gering. Nunasa, Raden, napi apa tak tepoh niki? Nunasa, napi. Oke, Paman. Nunasa. Gurunya aku memanggil kalian ke sini. Karena aku kasih tahu kalian. Terus? Kenapa dia bergasih sudah besar? Oh, beli buah Raden Margasih sekocet lain pun. Iya, Paman. Justru itu kita menyaksikan sekarang, Paman. Betek kan beli nih, enggak? Loh. Apa? Betek kan. Imun. Eh. Berangan ya berangan, lagu berangan macam lento. Ini belebeken. Angkat dah jirangan tengah, itu kono, itu kono. Entel ke bare. Eh, betul apa jalan? Imun. Eh, apa nak tiang lain? Tiang seperti betul, boleh prakosa, mbak. Mana ni, mana? Tidak. Oh, baju dia baik agak gede, nara sama ni. Nara bungkakan. Jangan lebih, jangan dulu. Hehe, dadah. Jangan diam dulu. Jangan diam dulu. Oh, jangan pegang. Angkat jaga, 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 entar. Pire siq kebelian ketunduk, pire siq kebelian lapis, kamu mendemen kare-arean. Dene jalan, entah ndeq merancang dengan merodokan kangkung jalan doang sing pade beli. Kakak, apa? Burung kemelek dengan baru kakak. Ada aku pinter tentang ini. Entah, waktu teman sang si jatuh siapa-apa, ambil pinang beramal. Aneh, lawan tuh. Woi. Ini lagi. Apa? Kancing pire ni siapa? Kakang kedua. Ndak lega. Ndaraq. Bareh. Mulai lu negel itu. Kancing ketelu di sanu. Ndeq, araq kancing belawas-lawas, Bang. Araq. Solah suara. Kadang keempat sainan. Selaku mun. Tidak takut. Jauh. Sudah bareh penganak, enak bareh. Loh, begitu tak kemarah, loh. Begitu tak kekaki. Padahal cuma bercanda. Mengapa diambil hati? Loh, begitu tak kemarah. Apa mengeri no? Eh, harus santer kau lapah mbe arane kengone. Eh, aruan tadi kau neping keturunan ni. Keturunan berhala no jaga. Eh, Paman. Ndak usah begitu, Paman. Ndak usah begitu, Paman. Eh, Paman. Ni mah bau-bau no. Eh, jangan dimarahkan sama orang, Paman. Jangan dimarahkan sama orang, Paman. Baru jangan begerak. Nanti gak. Bagaimana, Paman? Kiranya silahkan kedengaran suara yang sangat bagus. Bisa percaya. Aneh nih. Ini dekat, aneh di perlu. Apa? Gol! Penalti aneh. Wah, ikhlas, wah, aneh. Ailah, kepilu-pilu bulu nanu. Bulu apa? Kaule saq paling bawah, saq paling rendah, saq paran nang kaule cilake. Lamun belum beda kaji nune, tau bangsawan, nune ampure. Jangan sendiri, Ayah. Nah, itu lawang. Boleh saya bicarakan? Putrinya, ya? Oh, kena nune kena. Baik, baik, Gusti. Mending tanau, sedih man, ngeraos. Sana kau, mau jasa, solah-solah, ngeraos. Di tadi mana? Aneh, aneh, aneh. Masuk dalam. Adikku. Memang dari dulu aku sangat Asalkan Pangeran tahu, lomba ini amat jajar karang, Pangeran. Adikku Junaya. Walaupun kamu jajar karang, aku tidak beribu, tidak membedakan kau dengan aku. Kalau mau Pangeran, apakah masyarakat di sini dan rakyat-rakyat di istana? Adikku Junaya. Jangan pikirkan itu. Yang penting aku ingin jatuh cinta padamu, Dinda. Berapa laut yang kuseberangi, Dinda? Paman. Itulah. Bikin apa tuh, Paman, sebentar, ya? Seperti ini, Dinda. Apakah kamu tidak mengerti dengan perasaanku, Dinda? Maaf, Pangeran. Dinda. Eh, Pak Kadut ini kebong nih. Ngobong-bong lo pasang kadut. Ane ngende ni wanta getenge nemu kadus ini. Kira botol nembek. Sama. Wah. Ane baik ini. Bagaimana Pak Kadus? Enggak yang ini. Ayo lah nana, nana lupa. Saya lah nana, nana wali ini. Oh, bangku. Aduh. Raden Mas Sandi. Nah, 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 aduh. Jalan balik, anak. Raden Mas Sandi. Tidak berkelahi, ya. Saksi, aku nikah kamu, Raden Mas Sandi, impal Cilinaye, waline anak Bangkul, Amaq bangkol lelaki ojok tiang, seretuq mas kawin, aiq selumur. Terima, telu. Kami sudah terima, Pak Bos. Tolak unin amaq, unin wali no, wakil balik, minta tak. Kan sudah. Ndeq kena terima, enggak juluq dengan ulang sekali. Yuk, kira juang vaksin kamu. Eh, yuk. Terima janane nomor. Jadi, aku nikah kamu, Raden Mas Panji Anom, timpal Gili Daye, Wali Nur, amaq bangkol, amaq bangkol, berwakil ojok tiang, dengan mas kawin, aiq selumur. Saya terima itu semua, Bang. Sah, wah. Sah. Sah. Al-Fatihah. Jadi sudah selesai, Pak Kiai? Oh, nah, ini paling balik ya, nah, kayak nganjek ya. Ayo. Hei, itu. Puasan kamu. Kalau kan apa, Pak, itu? Nane, mau tahu dukun-dukun, entah tahu ini, tahu mama. Kamu saq nine, andeq penuhi kemeye saq mame, saq mame dah enget-enget lalo tanggung jawab. Dengar. Walaupun apa, dengar Pak Tua itu, adikku. Anu tahu. Mun ndeq saq belo-belo lalo naik ke atas, tole entah. Pengantin. Jadi. Tanah, tanah, ayo. Oh, iya. Ayo, ayo. Eh, mama. Adikku Hidayah. Pernikahan kita sudah resmi pada saat ini.